Jasemet ke healthy democracy do nangji pulo tangte ladak ke kaita kapakengdun atum ke lake dovek nangpo lake. Opposition ke lake kenangsot. Council kachari along kechok kechokche alam anta jongsi rat atum lapen song atum lam ethe chepudun dop longle pulo tangte lake dictator a-ot, dictator a-ot non theklongbomlo, jasemet BJP a-spokesperson atum, jasemet Laichan Engleng lapen Silabor Bey kehai atum, alanglitum ke ha atomo kangthum dam ke ha China det pen hala kachesong atum aphan pekoi lam lam det pichilap pu kachesong atum aphan halahai atomo si nangkangthum ke mati. Pulo tangte hala ke si China along alam pinpulo pulo tangte mo nelitum chethanlo lake, hala lake democracy kangthurji aphan kachesong ahut si lapuson kachesong abangphu atum aphan pichilap pu atomo do. Te halaso alam kapinpur dam ke non dak Karbi Anglong kachesong arat aphan kether-i ke lake, kopilo alamthe kele dam abang ke lake, Karbi Anglong along ta lason klemji, lason sorkar aphan nangchuridunri. Nangchurilo pulo tangte, nangtum ta lason pho tahai pusi alam ke kapale damlo mati. O, chesongdetri. Dam abang ke, alangli komat apharman si keningjelo pulo tangte CEM lo jasemet Team Karbi Anglong apharman mate BJP apharman si alangli ningjelo. Pulo tangte pini BJP lapen Team Karbi Anglong anparta kejapon CEM kehai alanglitum a-ot akamatha along ke dictatorship pu a-character abang lutchoklo ma? Nelitum ketheklong abang lutchok asonsi non mandetlo. Lasi laso alamthe abang ke CEM kehai chepaklar ning. Alangli apharman kaningjepi abang, alangli apharman karjapi abang alam ahok kalima kalang ma? Jongsi ahoklo, jongsi CEM dojoi, doklip pulo tangte lake kekroilo. Dictator a-ot ke alanglitum along dopemelo pu kekroilo. Lapen jongsi kali pulo tangte alangtum lam karchipi nangpo prapjin pen. Lason kachet sorkar apharman karja abang ke komatne chingki memuchot abang dolang ma pusi neli arjungtung. CEM apharman, Team Karbi Anglong apharman kaningje abang komatne gentleman dolang ma, lam jumesen kaningje abang. Neli ate alam le pu kali, komatne alamthe jume muchot he. Ingcham pu alam pale damde pin pen, anihu kachiri pu alam pale damde pin pen. Jumesen he, gentle, komatne dolang ma? Do pulo tangte parjap non sita lapuson kether kehap pekoi lam lam de ji tangho pe, ingcham do nihu chir tangho. Lake kachari anghoi along kedo nang a-ot kali, rong along ta kopine asu asa asong ta parjap nur son abangphu aphan ke lake. Ahokpet alam ke. Rat aphan kachariji atum si lapu-an kejunu kaningje pulo tangte lake. Pini Karbi Anglong along ke avedetlo ma chingki memuchot amonit puta charju memelo. Lasi nangkachuri pu alam ke lake alanglitum ta chinilo lapen rat ta chini nang, kachuri kalilo, kachesong along ke democracy along jongsi kroibomlang pulo tangte kejongdunji ajakong ke dolo, constitution si nelitum aphan ta nangpilo laso ajakong ke. Lasi lake kachuri kali pu nelitum ahin pen ta lam voipilo. La nanglitum labangso kachesong along, la kachesong arni labangso chu kachesoi along kehang akaram Karbi akhei kevirlo. Labangso alamthe along hala Karbi Anglong Autonomous Council along EM Surjya Rongphar alangli social media along ketok do. Kachesong a-Karbi atum virdet seta Karbi akhei kevirve, labangso alamthe pilo nangli? Pulote thakdaklo hedi. Kachesong a-Karbi pen hala rat aphan angbong thaktudaklo he. Pulo tangte dak pen la kecheng pen amatsi EM Surjya Rongphar abang ke dak amatsi nangphlakdaklo. Lasi kechokche kechengsi lo. Lapen khei kevir puke chubun ta ilitum ajir keding na pu pulo, khei kevir puke a-Rongphar atum ta avedetlo, Timung ta avedetlo, Ingti atum ta avedetlo, Manja ta avedetlo, Diphu ta avedetlo pu kali, dopo, alongle ke dopo. Seta laso alongle along kacherai komatlo? Hala abang laphansi kevirpo mati. Non langdam na. Tripura. Oh, Tripura. Tripura ta, Tripura ke doverlo. A-Tripuri atum ta dolang. Seta komatlo jakong kedo ke? Bengali atum. Bangsi jakong do, assembly ta bangsi amonit ke-ong. Pini arni Tripuri atum amethang adim alongsi hemprek chehang chonangkok, lapen la hemprek kachehang ahutsi helmet pen ta arnarlo apor erdang ahutsi tovar angbong ta arengso thulang. Te hala ke jakong kebop kalilang ma? Pini non pangbar me. Sarthe Phangcho pu apota ke chodonglo. Alongle ta dokoklo, chiring korai si. Ta komatlo ningkan 40 ra sose dak komatlo do ke? Paramananda Bhagat lapen Ramayan Chauhan atumsi dokok. Hala kevir kalilang ma? Pini non Teron hem alongle pu, muhet alangli ta pinpur ponlo. Laso alongle ke non ta apota ta Teron hem alongle nang, pota chodong chotlo. Seta malo cherai ke Miya atum. Pulote lake kevirlo ke ante, lasi kevir pu ke laphansi pudam. Karbi Anglong pu mo aphi ta amen larledet tahai. Laso district dobom tahai. Seta mo dak abang ke 100 angbong pen bang 70, bang 80 abang ke Bihari Bongali pulo tangte kopilo le dolang ke. Laphansi kevir pu mati. Lasi kachesong abangphu atum pen Karbi Anglong kevirlo pu kapaledam athe ke lahelo. Pini ilitum Karbi Anglong along laso angdeng si nangleroklo. Ilitum si a-district amen le che-ot tan, a-council le che-ot tan, voiphit seta dak aphai nangke-ong, beha bepar kacherai, school, college kangpu pen kechenglok, asontin along katiki